patturu turu, Ranga Durturiya dongor, do ecche nana jagattun ei abot bibot, jala jontrona rokka guribatte nana jagattun tumi bhante songho anile, ei elakattun anile. Ikke olode tomatto rokka bana daitto olode tomar. Te mui tumi je hoi paro, je hono jagar moddhe Arjo puro dokken jokkor ubodro hono jagat noi do. Nije soyong Bonobhante pojjonto tin bolla sigon tulo dine sigon tuli no pare, bekkuno jana, lokko manjor jana. Mui siyot bojobas ijjate oi do mor ham sej oi jiyegoi. Thik senne gurinei Bagehado ebeladi ekkan jagat proti bojor ek gari nahi mani mokka. Te mui sen jekke sunnong, te mui 6 salot, te mui adi ecchong. Adi enne more jagan degei don, ubot moron, bile iyon moron na. Ei di maj oyede ek gari mocchon, te hi age hon. Te mo hodagan mui hoi ecchong, manje honne bhante hissu thik guri dile na no dile. Ecche hoide tumi se thago, manuj gari loiyo moron kina, ejo porjonto no moron na. Te senotte olode toma iyen, dussen olode toma. Anye je ogodon gode, dussen tomar bile hikke holo, ecche bortoman dinor moddhe ei je jonosomaj, ranga dursuri ho, hala dursuri ho, Hedamara ba Sonasuri ho, ikke manuj olode siloban manuj nei, dussilota songkha olode bej. Se karone dussilota songkha bej, jotoi dussilota achoron goro, nije toma ranga dursuri hi bebohar goron, aro odana noi. Tahole se mui ecche je mui jonosobhat koi di, sara bissottun jara share goron, tara lokko manuj na hoi lokko manuj, tara degong. Mui se ijjottan tarare dali dibar no sang. Te haje, ikke olode tumi, mui e jabot tomare hoi dongotte hi, sari ajjo sotto hoda, dukko mukti hoda do hoi duong. Beboharo hoda hi hoi dongor, siloban manuj nei jogodor moddhe. Siloban manuj nei hine bekkune hani hani thebong, hobol bajje bajje thebong, siyan noi do. Te mui hi bolangor manuj? Je manuccho ducche, pabi, mon no bejile tomar poran no baje, prani hotte no hoile tomar poran no baje, sur no hoile tomar poran no baje. Tumi Juba Siddhi Bhantere no dore pato, eh? Tumi thai due ejo, tumi degao, e tomar ranga dursuri manuj, mur hemmen ja hale okale tare pa jai, ar unore prai pa no jai, manuchun prai no degong. Hitte no degong? Tai tomar loi Juba Siddhi Bhante loi, tomar ranga dursuri adamme tomar dondo hi? Ei jabot do tomar loi hojje no baje. Mamala mokoddima do jorito noi, te mor loi dega ona tomar somosse. Eh? Tahole tomar je dussilota achoron, omuk somuk goro, thik age? Te tumi tin mangso la guribe do, ta poramorso guribong go. Ekke ekkena, helle ekkena. Dhormo hoda sunode sunode, monansottun udro guri anana. Ei senotte olode tumi Juba Siddhi Bhantere judi dorele thogibi, tare judi lajele thogibi. Te Buddho sastro mote mui nije protyokko guri ecchong, dorana hare, dugore olode dorana, okujol pap, omongol oide hamani, iyogal porogal, dukko doja, somajot, adamot, rajokriyo bhabe, samajik bhabe, bibhinno doliyo bhabe, beijjot osormani oide hamani olode lajana. Sini gorana guribatte lajana, sini guribatte olode dorana. Te mo mujungot more jekke doreba, mo mujungot bekkun siloban. Moi tun eba toma hamani tumi goribe, tole tomare hona rokka goribo. Tai iyot je mui seyo, ei ode ode tumi jekke manuj jekke gono gono motton iyot, moi duje hoboran jai, te mui hoi dilung. Manuj morana olode jokkor ubodrob, ar idu ene rekkos nei, rekkosor ubodrobban hom. Jokkor ubodrobe bibhinno porjaye manuj moron, te iyan olode, te tomare hoi duo, kati judi jokkor ubodrob oi, tobe oi, ei iyottun olode ghotonani goda, mui je proman peyong. Ei senotte olode, hene hi goron, siyan olode mui bujim. Te ekko hodai, ekko hodai bujei dilung. Hintu tomattun monot raga poribo, je manuj driver-or dujor karone manuj moron, siyan hintu Buddho sutro loi gom no obo, ubodejje gom no obo. Driver-e judi mot heinei gari salan, banga gari loi judi tara rudot lamon, ar mot heye manje judi pode gade hale hale judi ei ondo manjo dokkiyan, sok kano manjo dokkiyan, benga honga guri beran. Hotat guri gari mujungot judi tara daba daba beran, ba tiye dare thandon, tahole iyan hono Buddho sutro loi iyan guarantee no obo. Te toma iyan olode iyan, je hudukko manuj mola, tinjon manuj mola ei jaganot. Siyan olode dui tinen age. Ekkan olode mot hiye manuj, jigun poron sigun mot hiye poron ek, driver un mot hiye driver adot poron. Tahole iyan olode jokkor dus noi, buji tomare hoi dong. Arek purare jokkor dus hitte holung, iyan jokkor hiju tara dus age. Orthat tara siyan gurinei guri tara rokto han. Tar ortho mot hiye manuj bana iyot do no beradon. Gari saliye udo bana bidire do mot hine gari no salatto. Te ei je mot hine je gari salatte do unni no bunye song lunge be hara guri do. Sot no bunye kitte motton. Oi tarar upolokke sujugot sot bebohar gore te olode jokko oi. Bujile do hodagan. Tomare uju guri bujei dilung. Te se karone iyan sondeho mukto nischit gurinei tumi thago. Te iyot te jeni jeni hoba hole, te more judi holegoi, onek jagar moddhe sanye ajar no oleyo sot sot je proman age, ei hi golle hi oi, hi no golle hi no oi. Senotte mui badi guri hoi dim, ikkine Ranga Dursuri somaj, tumi ami bhalo jani, mui jiddur janong tumi aro bej jano tumi. Ikke tumi olode hojoli gurinei tomare hom mui. Tomar nagor rokto sitti sore tumi jebabe hojoli goro, suge santi aro aibatte tumi ekkan chesta goro. Ja hiju sompotti age, bojitte ja oi sen biye gora jai. Homole dibo boboi, homole dibo jibo, iyen sinte gora no jai. Tobu suge thedo, bujje buri ekkena hosto pedak. Tobu po jiune tara duk no pedak, tara hosto no pedak. Tai iyot tumi so, jotoi tumi ei sot dhormo asroy lo, murubbi asroy lo, ar no guribong ho, hagoje potro bohon sai hintu sene rokka no guribo. Hagoje rokka no gore. Murubbiye rokka guri no pare. Tumi nijore nije rokka guri parone chesta goro. Ejo ai age, oi, tumi goror bojong ham. Te poncho banijjor moddhe tumi goro, thik age? E prani bebsa, e ostro bebsa, ostro bebsa no goro, iyen hintu hoile tomare lab nei. Ostro bebsa, poncho banijjo gori no pare Buddho sastro. Hi hi? Ostro bebsa, prani bebsa, era maj bebsa, bij bebsa, nesa bebsa. Iyeni gori no pare. Te tomar Ranga Dursuri bidire judi thai, age no homo, judi thai, tahole tumi ei somosto bebsani judi tumi sari paro, bajibar upayan tomattun thebo. Jemon ekkan bajibar ekkan upai nigilibo, ejo tomar somoy age, matri hotta, pitri hotta, ecche je ei Orohot ba siloban bhikkhu songho, se ba grihir roktopat no goro. Ar hidi Buddhor sobi sini udi hingse gurinei hadi suri no pelo, thai bile tomattun ikkine tomar ai age. Jiun nahi guru hormo guri no paribe, tarare keu rokka guri no paribo. Te senotte songhobed kormobo hotat guri eje, songhobed olode grihir songhobed noi. Bujile hodagan? Te bibinno iyot thele yo grihir songhobed noi, songhobed oide bhikkhu. Te iyot tumi ago 10 jon bhikkhu ba ekjon bhikkhu, ei purbo taroda ekjon bhikkhu upoma. Ami agi 10 jon ba 20 jon. Ei ama iyot je hono porore hojje baji dinedi je iyottun sejjon bhikkhu sini niyo, bhikkhuye bhikkhu sini ni ja porede, dayok ole no obo. Te siyan olode songhobed, guru hormo. Tahole ei siyan olode Tripura rajyot hoide hojje hoi matto, ei hotat guri songhobed, songhobara hon, tui songhobed gocchos, prai hoide hojje hoi, Arunachalot do hoide biyong, ikke siyan no hon ar se hodagan. Ei songhobed hoide bhikkhur hoide, ar hoide dayokor songhobed noi, bujile hodagan. Ei senotte tumi te boro dhoronor kormo tumi jekke guri no tangoro, mod beccho, thik age, bortomane beja mod age. Ecche beliyo bejibi, hoda hoda, beniyo beccho, ekkan upoma. Te erayo beccho, muli hanjiyo beccho, thik age? Onek age. Tumi hobor pode no obo, mui hoi dong je hagoro hoi bodol lage, hoi sunyo na no suno? Ode ode hagoro hoi bodol lage, hodokkani bijeye, hodokkani jor utte mo hoi di paro. Mui bortomane hoi di pari. Te se hoi di na lab nei, je jedok age te sedok hobor pai. Tahole ei somosto hodagani tomare je hoi duong, iyeni olode somajottuno sur. Ei ainottuno sur, somajottuno sur, dhormottuno sur. Tahole ei sur hama gori gori obbas, jekke o jeye obbecche eri para jane no ja. Tumi judi eri paro, tomar suk obo, Tumi judi eri paro tomar santi obo. Somoy hom, hoda hoi di no parongor. Te jao. Rangamunire tumi so, ei elaka Rangamuni. Rangamuni dokke phaji mani ei elaka hom elaka. Tahole se Rangamuni mo hoda suni, mod bang bekkani ecche, Rangamuni ekka guri dakko, ta pore gari di no dilo. Ekka guri daga tumi sai, omuk somuk gurinei guri. Ei sikke olode niti, jiyot age niti, siyot age suk, jiyot age niti adorsho, siyot age unnoti. Ei sikke tomar Ranga Dusuri hulle, o, tumi ekkena dole dale, ekkena bel oi parone tumi chesta goro, tomare ei jabot honte moi bujo, mod bejiye gabur mile ago, moddom boyosi ago, buro mile morot ago, moi dujo tumi, hono osubide nei, moi duje neje, tomar loi mono bale noi de hoda no hobo, tui te iyen bejor, osiril bhasha loi hoda hui no hobo, tomare kormo sombonde ekka gobesona guri, gobesona gurinei guri, kibabe gurinei ei obohormotto rokka pa jai, songsarot jonmo ole haddo habore, ei haddo kibabe utpadon gora jai, ei poncho banijjo bade kibabe kormosongsthan gora jai, tomar loi ting mang solla poramorso gora jok, gurinei guri. Ekjone judi seni no gore, tattun deinei arekjone no guribo. Te judi no gore, arekjone no guribo. Ene ene chesta golle mo jana mote ei no gorede obohormobo 2 bojoror moddhe ucched guri para jebo. Oi ne no hodagan? 2 bojoror moddhe ucched guri para jebo. Senotte mui ek dage siloban, dole hadon, sil paladon, otto sil lon, moitri bhabona gotton, ek podai udodon, ek podai bojodon, se manuccho mor dorkar nei. Mor dorkar hi? Mod bejiye, dusto, paji, ei je gondogol goriye se manuccho mor dorkar. Hitte mor dorkar? Tarare, ting mang solla gune tarare orthat poriborton gorana. Obo ene gom age thakte do dorkar nei. Oi ne no hodagan? Te majonnekke tare ek bosta dhan dena dorkar nei, tare ne agon. Goribbotte ek bosta dhan dena dorkar. E genitte, ponidotte Buddho dhormogan eto hona dorkar noi, te ne, te palatte. Ei je unai osohai thakte olode porabi dena. Jemon ibe dokken mot iye hudu agon. Sagori gocchen do arai. Moi dudai aro ere. Ei senotte olode mui jot pai mui olode hono godatte pat gori no dong, sen Buddho hoda, thik age. Hono judi talikkoi, hono ekkan do judi sutro juni, niti adorsho hoda hoi, binoy niti paleinei, judi rokka no pai, jokkor debo, jokkor upodrobottun, tahole kormo baja pore. Kintu kormo baja potte jemon mo guro bei, ei ama hoda guro bei, Buddho bhikkhu. Te je hormo sen hoide, je dokkani hoda hoide. Ekkanote baji hoda no hoi, gidre bakko no hoi te je. Te hoyede bekkan Buddho hoda hoyede je. Oi bujile do hodagan. Senotte ei jotto olode oi mansore purbo puruje boiddoibo bur pari duon, 7 din song hije hara hari no gojjo. 7 din song maj hara no majjo, tan bon guri no don na. Kormo bajayo thik ekkan olode simito tai. Isottun bekkan bole ole nole dala moron mane. Senotte jot pai abot jabot, jot pai kormo baja ami pat guri no di de, dala muri jan noi di. Ei se karone olode kormo baja ibe olode sacche gicche. Orthat daktori baja porabin mari dena. Kormo baja ibe sacche gicche. Tobe iye sacche gicche no lago tara porikolpona gocchon. Ar gocchon Buddho hoda hoide to osubide hi. Te ei senotte olode mui, tobe je hoyong je more holli, mui hoyong ge do no lage. Kormo baja ibe tobe no lage. Je ayojon gocche, awo. Sen do hono tara modo ayojon no goron do. Binoy niti ayojon gocchon ne do. Te tahole tomoni. Sen hodo. Bujile ei senotte te jen hoide hodagan. Hub sen olode moilayon gojjo. Jodi niti no palo, tahole bhante une indi amar aro dukko doda bek bari elo. Se ekkan jala obo. Bujile hodagan. Te tumi no toma doge tumi nirob gurinei moitri bhabona loi thei paronne chesta goro. Aro 11ta bajil logi. Te moitri bhabona loi thei paronne tumi chesta goro. Khoma moitri loi jittur pare tumi tomare jen hoi dilung, jemon Ubudo suri jur majjeyo. Onek mottiye manuj mottani pele don do. Ek dage je han, je ek dag heba. Te era maj hini anileyo, hebatte hini aniyo, je arbo pela pore, majcho anile je pedagan pela pore, bekkani je gom no pai, hinili. Hodar hoda, manuj joto siloban odo, elagat je hiju ducchil dan, je hiju bojong dan. Kintu ducchilo songkhabottu gom, susil songkhabo ekka bej ole, senor moddhe olode unnoti juru juru oi, gadi oi unnoti. Ducchilo songkhattu judi susilo songkha judi hom oi, susilun, ihokal porokal, adammo somaj, onyo somaj, ei Buddho niti, binoy niti ijebe Grihi binoy niti hijebe judi ei achar acharon goribi ar palon guribar chesta gorile, sibe manche judi songkabo judi mada tuli no pare, toile suot dega omongol oi. Jogon togon omongol oi, bipodot pore. Te iyen tumi janatte jidduro dosa, ei mo gurobei, te bhikkhu, Buddho bhikkhu, te jormo loye Marma jadot, Mog jadot, mui jormo loyong Changma jadot. Te ikkine ami Changma Mog nei ar. Changmao noi, Mogo noi, ikke ami Buddho bhikkhu. Tallo olong ek guru sijjo, te jidu ma. Te ja sijjo odo jat, ami ek guru sijjo. Hitte bile Buddho sijjo, ami olonge Buddho sijjo. Bujile hodagan? Karon te sromon ode jiyen prarthona gocche, muiyo jiyen prarthona goccho. Te bhante unore, guru thahure more je sil lodon, tareyo je sil lodon. Bujile do hodagan? Senotte pattokko nei. Pattokko no gojjo. Se karone olode ikkine tomare hoi dilo, ui Roton Sutro bo hobatte seyo, Roton Sutro hobatte no donne olode, iye de ago de Roton Sutro ar hole hole nole omohottor bej jode. Iye Roton Sutro pora no de ora no ja, tane te sibe no lage. Obosta buji te tomare ekkan hoi duo, baluk bojoro punyor phol, jormo jormantore punyor phole, tumiyo bhikkhu, muiyo bhikkhu, ne itte je lak pabi ye tomar loi, ei jokkor bodro bodolode soti jaba sutro bo jodi hoi dili, thik oi jabo. Joto puron manjo duk thai, jaga, ei ghor pada duk thai, jum boile manuj moron. Orthat Changma bhasai olode nij moga, bibhinno iye agon. Siyot olode Bhumi Sutro bo hoi dile thik oi. Ar sibe ole eriye bor noi, Bhumi Sutro bo. Te Nobokko Sutro bo jodi hoi dile sibe hoide bor bor. Bhumi Sutro bolte eriye bor. Ei jidukko nahi osanto, dusto jokko agon. Te sei jokkogunore olode Soti Jabal Sutro jekke hobo, oi Kubraja olode jokko neta bekkunottun te, ei te bekkunore olode te niyontron gore. Ei dikke Soti Jabal Sutro jot hoi dibo, santo oi jebakkoi jokko, je elagat jokko boyo hamakkai thebo, te no debo. Hintu te hono manjore hoti no goribo. Orthat tar bicche mori jebo. Orthat tattun moitri chitto utpotti obo, bekkunore te doye goribo jokko. Ei Soti Jabal Sutro bo gunon olode. Jonna 1000 upodrob age, sot hoboni olode Purimitro Jabal Sutro. Ei te senotte olode 11ta jekke baji gele te ar bej hoda no homa. Te tumi ikkine je matha thanda gune jai hotat gurinei jodi tomar songe utpotti oi omonussor upodrob, omuk somuk upodrob, jemon bonu polai di porjonto jeinei je ekkale mui ostro porjonto ei tam dam guri lugi mara baji no dong na, dong do, hoda hoda. Tahole ei jokkor upodrob sanye jodi tomar songe utpotti oi, mui do de no agong, moi dukka hoboran jai para. Moi jodi hoboran gele, mui hi gorim je mui bujim, siyan ar tomattun bujona dorkar nei. Jemon gurobo ba mottun joda lage, bappoi buje jen je joda niya tar ugure huttun dibo. Baba mottun bile, hi lage? Sulum ikko lage, ye tare bujibo huttun dibo. Sulum mo tengagun, hoboi pele otte. Ye tumi suge pele otte, mui bujim je jokkor upodrob. Budor upodrob je mui bujim. Orthat tomar gonona, ek hoda hoda bole. Ta Panchashilo sikke jabot je, te ada ittiye, te tumi jara judi mod bejiye thago, ago no hongor mui. Mod bejiye judi tumi thago, mile morot. Ekkena somoyot buji ekjon dijon gurinei hiyongot dinei je tumi ei je sil sikkiya ekkena obbej gocchogoi, otto sil jemon idu hiyong age, idu sikke goro, a idu judi tomar sebar jaga no thai, otto sil sikke goribe, ba moitri bhabona sikke goribe, hedan marat jaga mela age, sidiyo jo, hono osubide nei. Hedan marat jebe, ranga dur suri no jebe, siyan noi, bekkani tuli jo. Ei jeinei je acharonan tumi sigo, jot je acharonan sigo. Tomare ar bej dhormo hoda no holung ar, obosta budi tomare hoi dilung, te ikke jao. Otit bortomane ja hiju tomar bhul bujabuji, porokal bicchinno gurinei, bortomane pet pora dukko sojjo no oinei, nana poroar judi hali mali binoy baire judi ham gora oide oi, tomattun se hitte gora oye, sot gyanor obab. Otit bortoman tumi ja hiju punyo goille, gore bare bihar mondirot ja punyo goille, ei punyor pholloi, kormo pholor proti tomar bicche jor, ar Ponchosil palana, Ponchosilor birodita gorile nijor suk santir birodita, Ponchosilor je nahi pokko, Ponchosil palebatte je nahi prostut obo ba jugol lobo, Ponchosil palebatte mon manosik gori udibo. Siyan olode te ekkena helle, helle na hocchu, tattun mukti o poribo, tattun santi rajyo tattun ja poribo. Ei bicchekkan tomar gori udo, gori udine udi, ja hiju dussil bojong ham age, siyen grina, mol mutro Bangla bhasha ama hodai gu, gu mudottun, hoda lodattun rajyanore, osohai, nirapottahin, beijjot oi, Grohon joggo noi, tegor joggo. Sei gyanan utpotti oinei otit bortoman punyo loi, giritti oro binoy niti eni Buddho dhormo binoy niti bidire dole dale palon guri pare ora tomattun upojukto gyan ok, upojukto dojjor gyan, sojjor gyan oinei. Iyo bele tumi manob jibonot jara nahi bortomane eccho, eguneyo sot gyanan ferot peinei. Iyo bele alola dulola, dhono suge, jono suge, dhormo suge, sugi oinei o. Jedokkon je dadago, suge deinei, moribar age sot gyan ferot peinei be. Moranar pore tumi jahate sari upai, osohayo tumi jonmo no loinei, unnotottun unnoto, sreshtottun sreshto jonmo loinei loi. Somosto debo manobor ihokal porokal suk santi eni gurinei guri, otit bortoman punyo loi, bobissotedi debo hule gele gom debo debi, manuj ole goi sommuk dristi manob manobi oinei, tomar debo manobor sukkoni gurinei guri, poroborti bek punyoani egottor oinei, obidde trishna, seni lub dej moho dhongso oinei oi tumi, jahate onagote bobissotedi mohapurush lak panar loge loge, ekkan diyen hoda sunanar loge loge tomar bek punyoani baja dinei, ar monan santo oinei, pap kamani bekkani toledi guri ba hoi oinei oi, sari arjo sotto gyan oinei, tumi jahate mukti oi jei paro, ei boran dinei di hodagan thum guri dilung ebo.